Kuminsá, mi ta kere e 5.5 ku ta algu hopi bon ku sigur a wòrdu poné na disposishon di e islanan di BES. Nos tin ku bai determiná ta kuantu debe bira ainda pa kada isla. E intenshon tras di dje ta dor ku mundialmente e bo ta mira preisnan di tur kos ta subiendo, preisnan di transporte, pero preisnan den supermerkado, preisnan di brandstof, dus gasolin, diesel tambe ta subiendo mundialmente. Pa vários rason, dor di COVID sigur ta tin impakto riba fábrikanan, pero tambe e guera ku ta tumando lugá awor aki tambe tin un impakto grandi riba preisnan di petróleo. Dus esei tin impakto mundialmente, e tin impakto sigur pa Hulanda i e tin impakto sigur pa nos aki na. Na e momento ei Hulanda a analisá i nan a bisa ku pa na Hulanda nan ke tuma sierto medidanan pa yuda esnan dor di tur hende ku ta afektá dor e situashon aktualmente di preisnan ku ta subi drástikamente. I den esei mesora ora nos a tende ku nan ta bai tuma e stapnan ei pa bisa Hulanda Europeo, nos a trèk na bèl mesora bisa kòrda riba Boneiru tambe, pasobra nos tambe ta haña e nos tambe ta sinti impakto ei mesora. Na e momento ei tambe nan a despues di esei a bin e 5.5 mion ku nos tin ku bai determiná ainda kon presis nos ta bai hink'é. Nos intenshon ta sigur pa nos intenshon komo gobièrnu ta pa por baha e gastunan di energia, dus di elektrisidat. Esei ta e intenshon òf minimalmente mantené e preis na un nivel estable. Esei ta unu. I di dos parti ku nos a indiká na nan ta ku nos ke pa e accijns, dus lokual ku gobièrnu hulandes ta kobra riba gasolin, nos ke pa esei baha. Esei tambe ta un parti grandi di e tarifa al final ku e konsumidó ta paga. Dus nos a bai zet NPC pa nos por baha, esei nos ta den deliberashon ainda pa nos por logra e parti ei. Esaki te ainda no ta determiná presis ainda kon e ta bai wòrdu hinká i sigur si ta pa elektrisidat so òf ta pa otro aspektonan tambe. Dus esei te ainda ta wòrdu determiná, pero sigur e ta algu ku por ta den mesun direkshon e lo bai ku promé, pero por ta e por ta den un otro forma tambe. Dus esei ainda nos no por bisa den ki forma presis e lo bai ta i si ta solamente pa kita vastrecht òf ta den un otro forma e lo bai wòrdu hasi, pero e intenshon di nos banda si sigur ta pa baha i mantené e gastunan mas tantu posibel i kaminda por baha e gastunan di elektrisidat i tambe nos a zet den mesora tambe riba baha accijnsnan di gasolin.